wonnerschéinen gudden Owend. D'grouss Vokanz steet virun der Dier, an dat och elo fir d'Televisioun Steesel. Haut hu mer awer nach e flotte Programm fir iech. Als éischt gi mer elo op Steesel op d'Straussfeier vun deem neie Musekshaus. Endlech war et esouwäit, alt erëm eng Etapp gepackt, Straussfeier vum neie Musekshaus zu Steesel. Nodeem de Buergermeeschter Jean-Pierre Klein d'Noutwendegkeet vun dësem Bau nach eemol ervirgehuewen hat an deene ville Bedeelegte Merci gesot hat, war et um Architekt Jacques Lorang fir nach e puer eenzel Detailer ze ginn. Dono goung et dann op d'Visitt vun de Raimlechkeeten. Ech si frou, dass mer dat am Délai hei gepackt hunn. Ech gesinn zwar elo de Patron vum Entrepreneur net, nach net, och den Techniker net. Déi hunn hei ganz gutt Aarbecht gemaach an relativ schwierege Konditiounen, well et enk ass, et ass keng Plaz hannen, et ass keng Plaz vir an den Architekt huet e relativ komplizéierte Bau geplangt. wou alles net riicht ass. Mee si hunn dat awer gutt hikritt. Elo gesäit een och emol déi Raim, wéi grouss déi sinn. An ech hoffen, dass dat deem entsprécht, wat déi Leit vun der Musek sech virgestallt hunn. Ech géif da proposéieren, dass mer einfach en Tour duerch d'Gebai maachen. Hei ass d'Entrée, do wou ech stinn, kommen herno d'Toiletten, da bleift e grousse Gank, hannen ass dann eng zweet Entrée fir d'Kanner, déi vum Campus kommen, kënnen déi direkt do erakommen. Do hu se eng kleng Attente, wou se eventuell kënnen hir Hausaufgabe maachen. Dann hu mer. Dee Sall hei, do weess ech net méi wéi een dat ass. Fir de Piano, richteg. Dee Sall hannendrun ass ee Solfège-Raum. An Auditiounen. An Auditiounen. A vue dass mer jo net vill Plaz haten an och net konnten nach méi héich bauen, sinn ënnenan och Säll. Hei ënnendrënner direkt de Perkussiounssall. Do ënnendrënner en zweete Solfège-Sall an dann déi aner Raim, dat ass fir d'Technik. Hei uewendriwwer hu mer en, nu hëllef. Dat war e Solfège-Sall an dann 3 eenzel Instrumentalsäll. Jo, 3 eenzel fir Instrumentecoursen, méi kleng Säll, an dann eng Multifunktiounssall fir d'Kanner d'Initiatioun. An um zweete Stack hu mer am Fong nëmmen Technik. Voilà. Viru 4 Joer ass et lass gaangen an et war elo déi fënneft Editioun vum Young and Oldtimer Day. An all Joers huet sech den Erfolleg vun dëser Manifestatioun gesteigert, och dëst Joer. D'Televisioun Steesel weist iech elo Impressioune vum Young and Oldtimer Day 2019. Ganz äusserst interessanten Dag hei no deem formidabele Spektakel, wou rëm nees eng Kéier vill Participants waren, vill Ausstellerinnen, Aussteller, fir hir wonnerbar Gefierer ze weisen, géinge mer dann elo offiziell zu enger klenger Usprooch kommen an zur Präisverdeelung, Präisverdeelung, déi, nodeem dass d'Jury hiert Urteel geholl huet, da stattfënnt. Kolleeginnen a Kolleegen vum Schäffen a vum Gemengerot, Kolleeg Buergermeeschter vun der Gemeng Luerenzweiler, Madame Schäffen vun der Gemeng Luerenzweiler, léif Ausstellerinnen, wéi gesot, an Aussteller, léif Visiteuren, Dir Dammen an Dir Hären. Et ass déi fënneft Editioun vun dësem Spektakel, dee mer also viru 4 Joer hei ageleet hunn. Op Grond vun enger Initiativ vun eisem Frënd Fränz Mangen, a mer haten am Ufank geduecht, dass dat net eventuell dee Succès géif ginn, dee mer eis geduecht haten, mee dat huet awer dat alles iwwertraff, wat mer eis erwaart haten. An alleguer deenen, déi hei deelgeholl hunn, erëm eng Kéier villmools Merci. D'Heeschdrëffer Stuff, hire Präis, dee geet un An der Kategorie Oldtimer un ee Ford A vun 1930. Dat heescht, ech géing mech freeë wann de gléckleche Gewënner géing op d'Bün kommen. Wann ech gelift. Gär geschitt. Dann an der Kategorie Custom Cars vun der Pedaler Auberge gewënnt de Chevrolet 3 Window Coupé vun 1934. Jo. Wann schlift. Merci. Merci. Ja. Dann an der Kategorie Youngtimer Gesponsert vun der Mëllerefer Stuff, gewënnt de BMW M5, Baujoer 1994. Wann ech gelift. Dann an der dann an der Kategorie Moto, gesponsert vun der vun der Steeseler Fontana, gewënnt de Peugeot P 105, Baujoer 1928. Wandschrift. Merci. Jo, gläichfalls. Gläichfalls. Eis Jury, déi huet een Éierepräis verginn. Dee kënnt vun der Bäreler Stuff. An deen ass fir eis Kanner, déi déi ganz Zäit mat dësem schéinen Auto, dee mer hei virun eis stoen hunn, duerch d'Géigend gefuer sinn an eist Fest domat beräichert hunn. Voilà. Wann ech giff. Jo. Da ging ech och nach eisen 3 Jurysmembere gäre Merci soen, dem Här Schwartz, Melcher, Pauly, wa se da ginge bis bei eis, bei mech kommen a bei eis alleguer, ging ech hinnen eppes Klenges iwwerreechen. Dann eng Kéier Merci u jiddereen, deen haut bei dësem Där gehollef huet a laanscht komm ass. Villmools Merci. A mat Musek gi mer elo an de Congé. Kucke mer elo, nodeem mer schonn e klengen Ausschnëtt an der leschter Emissioun hate vum Bluesfestival, kucke mer elo den zweeten Deel vum traditionellen, mëttlerweile schonn traditionellen Bluesfestival am Haff. Vill Spaass! war eis Emissioun vum 20 Juli 2019. D'Televisioun Steesel geet elo an de Congé a mir gesinn eis erëm pünktlech den 20 September fir d'Rentrée. Ech wënschen iech alleguerten en ganz flotten an en erhuelsamen Summer. Bis dann!